Ag cruinniú de chud coirle carach na Gaillimhe, tugadh le fisc agus nach a chóirú Túr Tumadóireachta an charigómh i mór na trá na €1,000,000 seachas na mílsa, agus nach bhfuil an tarigad ag an ggóirle chun an taachchóirú i dhéanamh. Tá tríocht cás gnó a chur dul chéile faoi láthair an amach muoinú á lorg ó chomhlachtaí éagsúla, fáilte éireann an na measc. In 2017 bhí plean na bugnach i gcrích a chóirú i dhéanamh, ach curú stop leis an tugra mar gur míthásacht léirí ag bobbal. Tá aimlínis ar an ggóirle faoi struchtúr an Túr Tumadóireachta go bhfuair airú éráide. Tháinig stop ar an obair rábhí seacht mar gheall nach rá an phobal sásta leis na planana. So bhí ar an cóir car ghuileráis breanú ar ríis. Tá sinnig tarú ó hin rinne siad Vastú ar an structure an bblion teacht agus tháinig ólas breise ar sin ná go bhfuil imní orthb faoin structure agus bhfuil gá an obair seo. Agus testíonn an rud seo tá cháil ar an tóir as tá cháil ar bóthar na trábéidir mar gheall ar an tóir. So is rud tábhad go so tábhad do cuasaí tuarasóireachta, cuasaí sprí chumá. Mar chud gon phlean gon Túr Tumadóireachta aitheanta tá sé gceist deisiúchan iomlán a dhéanamh chumá le féosa chur ar an mealchaisteach chuig an túr. Bhí man seo beagnach 5 glas an seachtain, bhí man snábhar maidin tugann se foiinneamh iontacht dom don lá, bhí man lá a bhaid níos fearr hééis se snáb, hagan go leor daoine bhaid chundaithe agus tíortha eile fiúin chun é eáil, agus ceapam gúil sé sin margheall ar an bémol curtha ar insan sláinte faoi láthair, so sé rilí go deas go bhfuil áitúil daoine ná an bailla le chéile, bhí snáb san uisce san airige agus an sin beidir cafiáil héis, so se antáhachtach go bhfuil se fósang. Bei ich chóirlachan ar bun an ina beg seo an os mór na trá le deisiú chuirt go átráthirí an cheantar dúr mí an nochta faoin tugra agus ar an saran be survey a dionne ar an promenáds. Éad an mhúlón, Nuacht TG4 i mBóthar na trá.